Estamos aquí, ¿eh? Ya, Nieves, que tú te entusiasmas mucho con el slime. Pues fijaros la cantidad de slime que hemos hecho hoy. Os vamos a explicar con qué, ¿vale? El primero que hemos hecho ese ha sido el primero. No. No, ese no ha sido el primero. El primero que hemos hecho ha sido el azul. El azul con cola y nos ha quedado ese color. Porque hemos echado, ¿os acordáis? Colorante de color azul. Luego hemos hecho el de brillantina, que también lo hemos hecho con brillantina de color verde. Fijaros, este de aquí que tiene Nieves, lo hemos hecho con este bote. Esto es brillantina, que es cola con brillantina, ¿vale? Y entonces teníamos un bote de color rosa, que ha quedado así, como moradito. Luego teníamos otro color y otro de color verde, y luego este, que ya lo haremos otro día. Y ese de color verde, y fijaros. A este de color verde le hemos echado también espuma de afeitar para ir probando cosas diferentes. Luego ¿con qué lo hemos...? Mi hermana. Sí, ese lo ha hecho su hermano, lo ha hecho Izarbe. Al principio no sabía. Que le hemos enseñado hoy también. Se ha enganchado con esto también, del slime. ¿Cómo ha sido? A ver, ha sido con cola blanca. ¿También lo hechizaron? Sí. Ha sido con cola blanca, lo hemos intentado dejar... bueno, le ha echado un poquito de colorante. Sí que le ha echado un poquito de colorante. Y es el que no le hemos echado nada, pero claro, como el detergente es de color azul, ha quedado un poco blanco, pero azulado, ¿vale? Luego hemos hecho otro con otro tipo de pegamento, que era como un pegamento transparente, que fijaros también ha quedado la textura súper chula. Espera. Todo esto con base, con el detergente ese que os hemos enseñado al principio. ¡Qué chulo queda ese, eh! Ese transparente queda súper chulo con ese pegamento. Me cae. Hola, qué pedorrí. Espera. ¿Se oye el pedorrí? Clic, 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 de las burbujillas. Nos lo hemos pasado muy bien, la verdad que sí. Ha sido una tarde. Y luego hemos hecho este de color gris, que es el que mejor ha quedado de textura todavía. De color no. De color no les gusta porque es gris, pero... No, le hemos echado negro. Y habíamos hecho uno negro, uno blanco y otro gris. Entonces los hemos mezclado todos. Así ha quedado. Pues esto ha sido todo. Fijaros, con esto seguro que sale, ¿vale? Este es el básico y seguro que sale. Bueno, ¿y en este vídeo quieres saludar a alguien? ¿Saludamos? ¿A quién saludamos? ¿A tus compañeros de la clase, por ejemplo? Sí. Vale. Saludamos a todos los niños de la clase de Nieves, que es segundo, iba a decir. Hola, segundo B iba a decir. Hola. Cuarto B. Saluda, cuarto B. Hola, cuarto B. Venga, pues, un besito y hasta el próximo vídeo. Darle al like y no se os olvide compartir con los amigos, que queremos más suscriptores, que seamos un montón de amigos probando y haciendo cosas diferentes, ¿de acuerdo? Venga, adiós. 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 Hasta otro día. Adiós.